Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Ini apa E-nya ya? E. Shalom, Horas Madihita Salhuna. Ada orang tak mulai ibadah di minggu managuton. Martang yang nahoma ite bagasan rohatabi. Martang yang mahita.
Amin. Ta puji matuhata marende mahitasian buku ende nomor 3, mamu kasihan ayat sada rodi ayat 3. Hite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni tondi perbadia. Na tuma palangi dohot tanaon. Amen. Songonondo di dok Tuhan Yesus. Roma hamu tuau. Hamu akan loja jalana sorat.
kupasonang pe hamu. Buat hamu ma awakku tu hamu, guruhon hamu ma sianau, aina lambok doau, jalana serep maroha, asa dapotan pariadianan hasonangan tondimuna. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale amanami na di Banua Ginjang, disuruh ho anakmu Tuhan Yesus Kristus to purtabion, asa disegai aka ulan ni si bolisi. Saya padu ngomahami marhite-hite tondim na badiai, asa unang tarpede mahami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat ro di ujung, jala asa mardame hami saliling di tanoon. Pai masahat hami Tuhan nguluan nasora suda, mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di minggu Septuagesima imasian patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon. Dang jadi ganommu, jala dang jadi sumanonmu manang ahana di Banua Ginjang, dotna di Banua Tongaon, ro dina di bagasan aekna di toru ni tano. Yang go tunggabi si sombaon, manang si ulun. Dia do lapatan ni oddo. Ikon dihabiari rohata di bata jala ikon holong rohata di ibana. Asadang jadi iba marsomba tu sombaon manang tu gana-ganaan. Mangido hanguluyan siani. Jaladang jadi olon begu manang ulpahan ni hadatuon. Jaladang jadi pos roha di ugasan hahomitan. Atong ramangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Untuk
Tatopo tima dosa tanah godangi, di jolon itu hatta martangi yang mahita. Ale amanami jala debatan nami na di Banua Kinjang. Para si rohana sumurung midahami. Upar hatutu jala hutopo tihami dodosa dot pangalison nami na godangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham, jala sesama dosa nami saluhutna, ala ni pakokop ni anak halongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Isibe mangulahon akan na pinilit ni debatado nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alai dada holani naung mula mangolu do jala di siamu ni debatado ibana mangondihon hita. Asangapon ma di debata na digijang. Amin. Epistel dihita di Minggu Septuagesima Imasian 5 Musa 33 Mamukasian ayat 24 saat Rodi ayat 20 sia Marsikap soring mahita manjaha di jala ayat parpu dirap mahita manjaha.
jala taringot tu aser ninna do. Gumodang do pasu-pasu tu aser sian tu aka anak na asing. Ikon halomoan ni aka haanggina ibana, jala di sornopon patna tu bagasan miak. Busido tumbaga akaras atasangmu, songon ari-ari mahasonangan mi. Dang adong nanggosada tu doson di bata, ale bangso na tigor. Marsi hundul ibana di atas langit mambahin haluan tuho, jala di atas ombun pargijang, jumujung habal gaon na. Langitido inganan di batas sian mula-mula sahari, jala di banua tonga ondo mangonggomi tanganna salilin iledekna. Ibana doa tong mangojar musum sian adupanmu, jalaninna do siapon baik. Jadi marsonang-sonang ma Israel maringanan sasadasa. Saya menatap-natap do mata ni Jakob tu tano hatutubuan ni eme dohot anggur. Sian akal langit nape saya manetehi do nambur. Tuami ali Israel, tung isema songoko, hodo sada bangso na martua dinaen ni Jahoba. Ibana do lombo-lombo ni hatuommu dohot podang ni hati bulommu. Iko mangunduk tuho sogot akamusum. Alai anggoho ikon ojakono mupatmu tinganan nasida akan natimboy. Ima sahatna martua dona tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tidakon maha porseotai, songon nahida tindakon ni dongatta sa porseon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mapalangi do tano. Au porsea di Jesus Kristus, ana di debata Jahoba na sasadai. Imana tinumuhon ni si Maria, nagabe-gabean sian tondi porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panguman ni silatus. Nama tetar pajalo ibana di haupinar silang. Na tua tubanua toru dung ditanom. Na mula mangolu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo. Lahundul tu siamun di bata Jahoba. Amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana pay mamula sogo tu tanoon. Mangumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi perbadia, jala dong sada huria nabadia, huria atau pani halak Kristen akan nabadia, doh dia sesani dosa, doh dia hatain mandok, mula mangulu sogut daging ni halak nong mate, doh dia nguluan na sora sudah. Amin. Oras
Selamat hari Minggu Madihita. Tikting diuriata HKP Rawamangun, Minggu 1 Februari 2026. Pandidion Nabadia. Minggu Sadarion 1 Februari 2026, di Parmingguan pukul 10 WIB, di Patopa Huriata do Pandidion Nabadia Tudak Danak. Jala torop ni dadaknak na manjalo Pandidion Nabadia sahalak daknak borua. Rapot Huria. Sabtu 7 Februari 2026, masuk pukul 10.04, sahat 21 WIB, Patu Paundo Rapot Huria Lahu Manotopon, program dohot anggaran tahun 2026. Sude Parhalado, Dewan, Seksi dohot utusan WIK, Tolu Halak, Asa Mandoti Rapoti. Pelaksanaan rapot hombar tu aturan dohot peraturan HKBP. Kebutuhan pemusik Sekolah Minggu, pemain keyboard. Sekolah Minggu HKBP Rawamangun manugihon ruas niuriata asa pasi dohot gabe pelayan pemusik di ibadah dohot kegiatan Sekolah Minggu. Dohot persyaratan boima dijaha diharotas tikting. Pendaftaran dohot informasi boima menghubungi Jessica Tambunan dan Nela Tarihoran. Maka tidakon haporseaun sidi khusus. Gereja membuka program maka tidakon haporseaun atau katekesasi sidi khusus. Dohot persyaratan boima dijaha di harotas tingting. Form pendaftaran boima dijalo sian kantor sekretariat. Jala pendaftaran ditutup tanggal 10 Februari 2026. Sosialisasi Yayasan Sinantam. Minggu Sadarion 1 Februari 2026, di Sude Permingguan kecuali pukul 8, remaja simpul manjahat tinting ima sosialisasi Yayasan Sinantam, taringot untuk penerimaan murid baru TK Sinantam tahun ajaran 2026-2027. Ting-ting neng marwagas, ting-ting paduahon, neng manjalo pasu-pasu parwagason, ma Johannes Julius Bawole, ruas ni HKBP Rawamangun WIK khusus. Anak ni Amanta Joshua Karunia Bawole, tubuh ni Inata Beatrix Lydia Francisca Alau, dohot Oroanna, Reta Ruth Audrina Deborah Boru Tabarat, ruas ni HKBP Rawamangun WIK Rawasari Cepaka Putih. Boru ni Amata dohot Maruli Utabarat, tubuh ni Inata Ruri Marliana Boru Siregar. Pamasuan hari Sabtu 7 Februari 2026 pukul 10 tolu WIB di Gereja HKP Rawamangun. Tuata mana mamasuk-masuk nasida gabe parsaripeon na dengga di tengah-tengah tarlumobi di jolun itu hatta. Namonding. Na di hari Sabtu 21 Januari 2026 nunga jumulo monding sahalak ama Harold Lintong Maradong Sitanggang. Umur 40 tahun, inabaluhon ni Inata Healthy Yanesari Hutapea, alamat Jalan Duren Sawit Raya Blok H2 nomor 15, Komplek PTB Duren Sawit Jakarta Timur, WIK Duren Sawit. Tuhan mana mangaleon gogo, dohot pangapulion di keluarga natinadikon. Tambahan namar sahid, Randy Simanyutak WIK Pisangan Gading Raya, dirawat di Rumah Sakit Hermina Ruang 220. Pelean dot akka udut ni bobuat ajahama di harotas tikting naung partnerade ni ureta. Pas-pasu debatama akka barita masa dohot ulaun akka sepatu pauta bahen sangap di guarna. Song nima titing di uriata Minggu Sadarion. Horas. Horas Madihita salut na Amanginang. Horas juga untuk jemaat Rawamangun yang mengikuti ibadah ini secara live. Saya berdiri sini Amanginang untuk menjelaskan tentang yayasan kita, Yayasan Sinantam HKBP Rawamangun. Sebelum saya lanjutkan, mari Amanginang untuk mengikuti video klip ini. Silakan dari multimedia.
be small, but my God is big. I might be small, but my God is big. I might be small, but my God is big. My God is bigger, so much bigger. God is bigger than anything. Bigger than a bee, bigger than a tree, bigger than a whale deep down in the sea. Bigger than a bully and anything that's woolly. He is bigger, big, big, bigger. I might be small, but my God is big. I might be small, but my God is big. I might be small, but my God is big. My God is bigger, so much bigger. God is bigger than anything. Bigger than a mouse, bigger than a house, bigger than a plane, even bigger than a train. Bigger than my worry and anything that's fluffy. God is bigger, big, big, bigger. I might be small, but my God is big. I might be small, but my God is big. Yang saya hormati, Amang Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Pendeta Manapar Panjaitan MTH. Yang saya hormati Pendeta Joni Rumah Horbo STH yang menyampaikan firman Tuhan di ibadah hari ini. Begitu juga teman-teman saya Perhalado HKBP Rawamangun. Begitu juga yang terkasih semua jemaat HKBP Rawamangun. Begitu juga yang mengikuti secara live. Amang Inang, seperti kita sudah ketahui bahwa Yayasan Sinantam HKBP Rawamangun sesuai dengan SK Pendeta HKBP Rawamangun tanggal 13 Maret 2010 yang beralamat di Jalan Wisma, Blok J6 seberang Rumah Sakit Persahabatan. Tujuan pendirian yayasan menyediakan fasilitas gedung untuk kegiatan sekolah minggu milik HKBP Rawamangun yang mandiri dengan izin lokasi kegiatan sekolah anak usia dini sehingga bisa diterima oleh lingkungan masyarakat sekitar. Visi Sinantam menjadi sekolah anak usia dini Kristen yang unggul dalam pengenalan akan Tuhan, ilmu pengetahuan, dan kehidupan sosial. Misi memberikan pendidikan berkualitas melalui proses pembelajaran yang mengembangkan potensi dan motivasi anak didik sesuai dengan nilai Kristiani. Kata Sinantam berasal dari bahasa Ibrani yang artinya mengajarkan berulang-ulang kepada anak-anak. Ulangan 6 ayat 7. Dan kebetulan menjadi bagian tema pelayanan HKBP tahun 2026 tentang pengajaran iman di tengah-tengah keluarga. Amang Inang, biaya pendidikan TK Sinantam bisa kita lihat di monitornya. Saya ambil contohnya. Kalau TKB yang baru umum itu 3.750.000. Untuk jemaat HKBP Rawamangun diskon 20% menjadi 3 juta. Kalau mendaftar lebih awal early bird sampai 28 Februari 2026 diskon lagi 20%. Sehingga menjadi 2.250.000. Dan ini uang awal tahun boleh diangsur. Sehingga sangat membantu Amang Inang orang tua dari siswa. Amang Inang, kita lihat lagi komposisi murid Sinantam. Komposisi murid Sinantam dapat kita lihat ini yang lulus tahun ini ada 46 orang. Dan bila ingin mencapai 100 murid maka dibutuhkan 55 murid baru di tahun 2026 ini. Sehingga sangat diharapkan
dari jemaat HKBP Rawamangun agar meningkat dibanding tahun lalu, yang mana tahun 2025 rasionya hanya 26%. Untuk itu Amanginang, panggiduan nami, yuk Amanginang mendaftarkan pahopunya, yanakonna tu TK Yayasan HKBP Rawamangun TK Sinantam. Amanginang pada periode 2026-2027, perencanaan penerimaan seperti yang saya bilang tadi direncanakan 100 anak. Strategi penerimaan dengan memanfaatkan media sosial dan flyer. Begitu juga dengan presentasi di gereja dan sekolah minggu, begitu juga persembahan pujian peserta didik di gereja dan buka stand Sinantam di sekolah minggu. Amanginang budget penerimaan periode tahun ya dari Januari sampai dengan Desember 2026 diperkirakan 1.357.130.000, 1.357.130.000. Sorry Amanginang. Kemudian budget pengeluaran periode Januari sampai Desember 2026 diperkirakan 1.287.188.160 rupiah dan rencana hasil kegiatan 69.941.840. Amanginang budget periode Januari sampai dengan Desember 2026, secara hasil kegiatan direncanakan ada hasil positif sebesar 69.941.840 pada periode Januari sampai Desember 2026. Dikarenakan proyeksi penerimaan murid dilakukan secara lebih yakin pada jumlah 100 murid. Juga karena kondisi masih perlu dilakukan peningkatan murid dari internal HKBP Rawamangun. Amanginang pengeluaran sangat dilakukan dengan efektif dan efisien sesuai dengan pembelajaran dan standarisasi sesuai dengan ketentuan untuk menjaga keberlanjutan proses pendidikan yang baik di TK Sinantam. Amanginang guru dan pegawai di TK Sinantam dapat menerima gaji yang layak dan sesuai dengan kinerja yang diukur setiap tahun untuk peningkatannya dan diajukan ke pengurus untuk mendapat persetujuan. Selanjutnya, realisasi penerimaan periode Januari sampai dengan Desember 2025. Di sini 1.284.284.000 rupiah. Laporan Yayasan Sinantam diaudit oleh Badan Audit secara reguler dan dilaporkan pada rapat huria. Selanjutnya, realisasi pengeluaran periode Januari sampai dengan Desember 2025. Biaya kegiatan aktual sampai dengan Desember 2025 sebesar 1.403.207.623 rupiah. 109% dari anggaran. Pengeluaran sudah termasuk Yayasan Sinantam memberikan kontribusi ke gereja 50 juta. Begitu juga perbaikan fasilitas
Gedung Sinantam mencapai 90.714.500. Dari kegiatan operasional sekolah masih ada hasil bersih 21.796.000. Amang-Inang hasil kegiatan TK Sinantam di tahun 2025. Secara operasional ada hasil surplus kegiatan sebesar 21.796.000. Periode aktual sampai dengan Desember 2025 dan jumlah murid tetap melebihi ambang batas break even point 80 orang murid. Selama periode Januari sampai Desember 2025, yayasan melakukan beberapa pengeluaran yang cukup besar untuk perawatan gedung dan peralatan bermain di taman sekolah. Begitu juga perbaikan seluruh kamar mandi dan pembuatan sumur bor baru untuk air di gedung. Perbaikan gedung Sinantam dan fasilitasnya baik di kelas dan area bermain dimanfaatkan secara bersama-sama baik untuk TK Sinantam dan untuk kegiatan sekolah minggu HKBP Rawamangun. Demikian Amang laporan kami. Sebelum saya tutup, saya membaca pantun dulu. Jalan-jalan ke kota Bandung, jangan lupa mengisi saku. Kalau Amang-Inang sedang bingung, pastikan Sinantam pilihanmu. Satu lagi, baca buku jumlahnya 5, bacanya di siang hari. Mendaftar lebih awal saja, banyak promo dan diskon menanti. Terima kasih, Mauliate.
Damini debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna, ibagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang hahaanggi na pinaribot di Minggu Septuagesima, tatangihom mahatani debatana tersurat sian Evangelium buku Matius pasal 5 mamuka sian ayat sada tolhasma tu ayat 12 songonoma didok disi. Asadung di ida Jesus halak nasai toropi nakok ma ibana tu sadator jadi hudul ma ibana disi dungi didapoton akasisian nama ibana. Dungi maswara ma ibana mangajari nasida nin nama. Martua ma napagostodi ay dinasida do harajaon banua gijangi. Martua ma namarsak roha ay siapula do nasida. Martua ma nalabok roha ay teanon nasida do tanoon. Martua ma namauas male mida hati goran, ay si pabusurod do nasida. Martua mana asi roha, ay sia-sia do nasida. Martua ma parroha na iyas, ay idaw nasida do debata. Martua ma si bahet dame, ay goarod do nasida anak ni debata. Martua ma na pinaburu-buru ni halak ala ni hati goran, ay dinasida do harajaon banua gijangi. Martua mahamu, molo diisahi halak hamu, manang dipaburu-buru, manang dipatubu-tubu ragam ni hata naroa, naso tutu dopak hamu ala ni au. Las marohamuna jala marulopolo ay godang do upamuna di banua gijangi ay songonido di paburu-buru aka panurirang na jumolo sian hamu isido sahatna horas madihita amanginang moliate ma dituhatta moliate ma dihita saluhutna, dipaluas debata hita di tanggal 1 Februari nunga sabulan mardala kita di tahun 2026 jala tahilalado tenggan basa dohot asini rohani debata napai hutihut pardalanan ni mulutta. Jalaido di tahunon 10 sada bulan nai ari-ari nalahota bulus. Jalamolo di suku kita di tahun 2020 nomon boha olo do hita bersedih di tahun 2020 nomon tangolo hita. Olo do hita marungut-ungut di tahun 2020 nomon, tadong namak kalomohoni. Sude do hita, molo mangolu hita, saita parsita do, asa halak na martua hita, asa halak na sangap hita, asa halak molo didokna di bagasa bahasa Indonesia, asa bersuka cita hita, harapan kita di tahun 2020 nomon, sahat rodi kasus sudah di bohalta di tahun sadia pe anon. Pangiduata tu debata, say martua mahita saluhutna. Itu adalah doa dan harapan kita kepada Tuhan. Dan memang itu yang kita cari ketika kita hidup di dunia ini bersama dengan Tuhan. Alai amanginang, moladong dison, nasay holan natuma tangis, boy do tangis, alai unang palileku tangis. Boy do hita muruk,
unang paliliku hita muruk. Boido stres, unang paliliku hita stres. Boido hita marsak alai, unang paliliku hita marsak. Alama pakorhod doi, tu hahipason ni pamatangta. Molo say muruk, molo say stres, molo godang akatangis ungu-tungu di bagasa rohatoni. Itu membuat ada namanya zat dalam tubuh kita ini, yaitu namanya zat kortisol. Ima nama bahen ngoluta lamdang sonang di bagasan parnguluata. Memang akahalak na muramuruk, nasay tangis, nasay marhung utungu di bagasan nguluna, berek kamu maul do om modom. Na maulam modo palak na ulaw nasay songoni. Unang majo ulaw na alay di pakilalahon ibana songoni, maul do ibana modom. Molonung nga maul jolma modom, marsahi maibana. Molonung nga marsahit ibana, say peak-peak matorus ibana. Jala sudehita menjauhkan dari hal-hal seperti ini. Tapi namanya juga kehidupan itu bagian dari ada respon tak. Iko masa do tangis, iko masa do marsak, iko stres do hita, alai unang masai paliliku, sotung mangorui umurta, sotung mangorui hahipasota, ubahenna, bui hita mangolu, alai. Songon nangin mangulu so mate, ay holani di bagasa rohana, hola muruk, marsak, stres, holani terus di bagasa rohana, mabahen ngoluta, gabe. Murah-murah, marsahid, dohot akan asing. Itu makanya amang inang, selalu anak muda, selalu berpesan, atau orang tua berkata, ayo bahagia, ayo happy dalam kehidupan ini. Alai masalah na amang inang, godang do jolma meletakkan kebahagiaan ini, meletakkan hatuau ini di tempat yang salah. Di inganan naso hinalomoh ni debata, sudedo lau martua, sudedo ingin bahagia, alai mangalului hatuaon, mangalului habagiaon, di inganan nasalah. Saya ingin martua. Songo sada ama au, songo sada padita au, lomodor haku halak na martua, halak na berbahagia au. Songon opung-opung, songon lansia hamu, songon dakdana kita, songon anak boru namar baju doli-doli, sudedo makalomohon, martua ngoluta. Karena itu adalah rasa, keinginan kita sebagai manusia. Ai godang do jolma nama kalomohon halak na martua ibana, alai dilului hatuauni dang jupang bahkan sahat rudi hasusuda ni bohalna di hasianganon dang jupang ibana hatuaon ala dilului hatuauni di inganan nasala. Ido ubahin namang inang standar hatuaon digatiho Jesus. Hobar tu suha-suha ni jolma, doho tu standar ni Yesus. Luar biasa do Tuhan Yesus menggantikan standar kebahagiaan menurut duniawi ini dengan standar kebahagiaan menurut Tuhan Yesus. Di luar daripada dugaan kita, hatuaon napi nasaha ni debata di bagasan parnguluata. Amanginang, secara khusus, Molota buka do buku evangelium ni si Mateuson. Sumurung do holong ni rohani debata tu bangso Yahudi, tu bangso Israel. Secara khusus buku evangelium ni si Mateus seolah-olah hatani debataon hola tu bangsa Yahudi, doho tu bangsa halak Israel. Konteksnya memang di Matius secara khusus, Matius 5 ayat 1 sahat tu 10 ay memang nadangol do bangsa Yahudi, nadangol do bangsa Israel, di pasiak halak panggomgomi Romawi nasida. Namar huaso ditikii ima panggomgomi Romawi,
Talu bangsa Yahudi maradopo Romawi ido ubahen raja kaisar dianggap itu adalah sebagai pemimpin tertinggi yang paling besar. Nasopola makormati, nasopola manobba debata, nasopola mabiar nasida marmida debata. Ubahen ahana nidok ni kaisar, ahana nidok ni raja panggomgomi, ikop patupaon ni bangsa Yahudi itu nasida dipasiak-siak, di palutak-lutak bangsa Yahudi ubahen na dangadong nasida nagabe maraleale tu halak Romawi. Adong do piga-piga halak Yahudi na karejo di kebangsaan Romawi. Aledang pigai. Ada ke orang Yahudi yang memang kerja sebagai yang penting di kerajaan Romawi. Alai ikon korbahonon nama, dia harus mengorbankan imannya kepada Allah Israel. Marbuni-buni do ibana, bahkan kadang pola di pabuaw imana identitasna molo karejo ibana di Romawi, ido ubahen ulau ni halak Yahudi di kii datung holan hatuban ni bangso Romawi. Mereka tidak menikmati kebahagiaan. Mereka tidak menikmati kemerdekaan sebagai bangsa. Ido ubahen di palutak-lutak tangadong harga diri nasida di tonga-tonga ni namar bangso. Napa duahon? Dipikir nasida dong. Molorau tu debata. Gabi jupang ma. Hatuau. Sasitong na ikut jupang nasida donyan hatuaun moloro nasida maradopo debata. Alai diujui akamalim akasiboto surat aka halak parise na dianggap nasida na dipajolo di bagas joro ni debata ipe holan mangahu tudirina di pasaha doa kapelianna alai peliani hola pasonakor rohani malim dang jupang nasida mabahel labok rohani aka bangso Yahudi moloro nasida tu bagas joro ni debata holan mangahu tu dirina do aka malim dakya pola di parrohahon ditangyakon aka ruas non bahkan sering tabereng amanginang aka ruas namar sala aka ruas namar dau sia tonga-tonga ni huria dipaila dipicang di tonga-tonga ni akana torop ubahenna dangol situtu rohani bangsoi. Ido memang amanginang. Boido hatsit tita. Boido marpogos sita di arta. Kita mungkin bisa miskin secara harta. Tapi kalau secara iman juga kita secara miskin. Molonunga pogos parto diota badang adong be. Nata jabari di Portibion. Molomogos hita di par artana di hasianganon. Alai mamora hita di todi, mamora hita di parange, mamora hita di hapor siau tu debata. Itu adalah sesuatu yang luar biasa. Ido ubahen pogos pe ibana di arta. Alai mamora ibana di debata. Unang madua-dua na. Nunga pogos nunga hasit ibana di arta. Alai hasit ibana tong di pambahenan maradopod debata. Ido ubahen naro Tuhan Yesus maju pakon akasisiana doho sinuana toropi jala omma di dokon dolo di bibelta di dokon parhatuaon na walu. Yang tamu deta he. Jadi aka amang inang tiki dana kau adong do tiki perlombaan menghafal ucapan berbahagia. Molo akai nama dokon manang ama akana tua-tua omma parhatuaon na walu. Atar songo Psalme 20 tolui don. Ini adalah ayat yang paling digemari. Jadi ada biasanya perlombaan untuk menghafal parhatuaun nawalu atau ucapan berbahagia. Atar songon Psalme 20 tolui don. Ido ubahen Roma hamutuau jala didoko di bagasan bahasa Batak bermertua jala molo didoko di bagasan bahasa Indonesia berbahagia berbeda alai molo didokon di bagasang King James Version omana sarupa tu bahasa Batak doho tu bahasa aslina yaitu makarios atau bless. Jadi memang di bahasa Indonesia ta molo didok berbahagia dang dapo do peartinon. Alai molo di bahasa Batak mertua sude molo didokon mertua huatenangena. Beda.
Bolo didokon las rohama teinang dang sikok dape. Alai molo didokot tuhita ho amang ho inang anakku mertua nai ho hape. Pas dapatnya. Alai molo didokot bersuka cita belum. Alai molo didoko di bagasa Junani makarios sama artinya dengan mertua dohot bless molo didokon King James Version namar lapatan hatuaoni namar haroroan sian debata. Jadi amanginang mangalapati namar tuon molo tabereng, molo taida di Matius 5 ayat 1:10 ikut jupang rohata molo didok halak namar tua ima namar haroroan nasiat debata dang jupang ni jolma sian portibion. Jadi kebahagiaan itu adalah bukan dicari, bukan diusahakan, tetapi itu adalah bless, bersumber daripada Allah di dalam kehidupan kita. Tabereng masada-sada amanginang. Na parjolo, martua mana pogosto di ahar tehe. Unang jo ibereng tu teks. Ay boha adong nama kapal akka amang inang sederhana-sederhana. Rakma johita mengalusi. Martua mana pogosto di ai idaun nasida do harajaon banua gijang. Molo didok mahuas napogustodi amang inang namar lapatan halak namar pangusadean tu debata atau tanyakan dulu Tuhan apa kata Tuhan. Dia lomoni rohani debata di bagasan nguluku dang hola lomoni rohana dang holan keinginanna alai aha pena masa di pasahat marpangusadean ibana tu debata saguru di debata ma saluhutna napa duahon martua ma namar sakroha luar biasa akka na tua-tuaku martua ma namar sakroha Aisyah pula donasida. Marsak roha ahad ona manginang. Marsak roha alani hacit, marsak roha alani nadangol dihita, bohado martua didoko, bohado didokon diberkati orang yang berduka atau diberkati orang yang menangis. Dang i di solapatana manginang, alai martua ma na marsak roha lebih utama adalah lapatanna marsak rohana ala dao ibana siad debata marsak rohana ala mardosa ibana. Jadi sotung dipikiri mola adong disonni na sedang bersedih berbahagialah ya Eda karena Eda ditinggalkan suami Eda. Mana ada itu? Berbahagialah kau ya karena anakmu gak lulus PTN. Gak ada itu. Tapi bahagia di sini adalah molo didokon martua mana marsak roha Aisyah pula donasida halak nadao siad debata marhite akka dosa-dosana marsak doibana. Ido ubahin ang manginang marsa dorohamu molodang marminggu hamu martua mahamu marsa dorohamu molo takang akayanakon martua mahamu. Marsak dorohamu molo sadia leleng aka amang inang namar sahid di live streaming dak kiamar minggu tu bagas coroon marsak marsigorgor rohana martua mahamu ai masih holhamu rap dohot debata. Aido memang amang inang molo nung ngalilik kita dang mar minggu lelek kita dang marulau nabadia ay molo parohahon molo marulaw na badia akaruas ni huriata say godang do natangis say anggiat may marningot akka dosana pangalahona naso suman maradupo debata ubay pola tangis ibana alay molo somarsak do jolma dang marminggu ibana dang jupang niha tuaon ikomarsa dorohata molo holang hita siad debata seperti anak yang hilang malungum masihol ibana maradopo debata marsak rohana ala dao ibana siad debata. Ido ubahin na manginang
molo marsak roham alani dosa, mertua maho, ai di jakod debatado ngolum. Napa tuluhon mertua manalabok roha? Iya ai tianon nasida do harajahon ni debata. Totu amang inang, dang sudai jolma bisa menerima keadaan. Dang sudai jolma na olo di palea-lea ibana. Memberontak hatinya ketika seseorang menyakiti hatinya. Alai dang piga jolma naso olo mabaloson najat abul ni najat. Ai memang ido. Sai haci dorohata molo dibahen haci tu hita alai dang piga toe ma debatado na mardabu-dabu debatado na mabaloson akan najat abul ni najat ala boha ala dilutak-lutak do bangso Yahudi alai godang jolma labok rohana dang iko balosononna najat abul ni najat. Bamartua mahamu amanginang. Songon na menek pedianggap pamu. Ala ni satabi memang ala ni hahurangata manang ala dang taboto manang dia petohoi manang ala selalu salah di matanya katanya. Au selalu salah. Pokoknya hola kudul piau ngator salah torina. Tohodo alehudul di sapingna hola ning makatai ima salah dohoina. Karena dong dojol masongoni selalu salah dan dia tidak mau membalaskan itu halak na martua ma kita. Na paupaton martua ma nama uas malemi da hati goran ai si pabosuran do nasida. Godang do jolma nama kalomohon naso denggan. Banyak orang yang tidak menginginkan yang tidak baik. Angkua udah bah. Oi mak. Molo namar mingguon hukum mati harga mati do diau. Alai molo didonghanna toi mak. Manang tu dia pe hari minggu dang taboto-botoi. Anggo diau. Molo pasahato pelianon iko waju doi awal tahun waing. Ikon hugar peliat tauku. Toe mak godang do hepeng ni HKBP Rawamangun akan nabudangima ngapasahaton peliat tahun na. Memang amanginang banyak orang yang tidak menginginkan ketidakbenaran alai mertua mahalak nasai burju namangulahon akan naulau nadenggan. Itu tuh luar biasa. Mertua do didok halak na mangulahon akan adenggan. Molo akan naso denggani. Tang mertuai. Luar biasa. Molo denggap parangem. Molo denggan ulaumu denggan hatam maradokon na tua-tuam. Maradopo simatuam. Maradopon akayanakomu. Ingot ma hatuamu doi. Dangju pakosia diai, molo pe menek dianggap kita, molo denggata patupa di doko kita naoto alai halak na mertua mai. Napalimahon, mertua ma na asiroha, ai sia-sia do nasida. Mertua mana asiroh, mertua mana asiroha, ai sia-sia do nasida. Amanginang. Berbahagialah orang yang bisa memaafkan. Alai godangdo jolma naso olo memaafkan kesalahan daripada orang lain. Bahkan otik nasihat dia hatani batakom madokon sampai pojok ate-atena sampai pojok pikiranna nama dok kesalahan yang tidak dapat dimaafkan. Kesalahan yang tidak dapat diterima sampai adong hatani bata sobinoto sia dion mardomu di tano. Entah dari mana ungkapan ini dapat ketika seseorang di tahap tidak mau lagi memaafkan sahat di bagasan hata nasi songoni. Boha hamu aka ama olo do hamu memaafkan.
Biasana ina do na maul madokon olo hame hamu agak maul. Boha hamu akama olo do hamu maafkan. Boha hamu akaina olo hian. Ala memang ido hasurungan di debata, di lehot debata, tuaka ama mudah, sangat-sangat mudah memaafkan. Alai tuaka ina atar moldo. Alai manang ise petahoy, molo rade rohana, molo rade pikiranna, perasaanna. Nasopola paingot-ingot, nasopoola mabaloson hahurangan ya kadonganna, halak na martua mai. Napa onopon, martua ma nayas roha, ai idaun nasida do debata. Sama seperti tadi. Ada orang yang memang jujur-jujur dalam kehidupan ini. Ikodohononna. Saya tahu ini benar, saya tahu ini adil, saya tahu ini yang bersumber daripada Tuhan. Ikon odo ulahonoku. Memegang prinsip kejujuran dalam kehidupannya. Akan amang pidita mangula iba di hauma, manguba iba di ladang, molo mangula iba ni panggung niba otu sawah tu hauma kapitak do gaboi tu pangatang niba tu badan niba dasongoni do iba mangula di mang di instansio di perusahaan non molo mangula iba saya dong do pitak akana asingi tu iba. Itu kata orang. Alai dia kana burjuma roha anggo tohonakon anggo ulakon ian siad debatadon ikosatia au maradopo debata. Saya tidak mau aneh-aneh karena saya tahu ini berasal daripada Tuhan. Nadinggani bataulahon. Ido makana amanginang molo gudang pe ibu-ibu Batak na cerewet, bapak-bapak Batak yang cerewet tentang kebenaran kepada anak-anaknya lanjutkan. Kalau bapak amang inang ini mengatakan kebenaran, keadilan kepada anaknya, lanjutkan terus perkataanmu, kebenaranmu kepada anak-anakmu. Unang ala memang mabiar ho doli-doli namar baju ibana, dang di hata hoko, dang di ulah hoko akan adinggani maradupon anak komu. Ahabe na idau ni anak komu, ahabe sudut ni nauposo marnida manatap akan tua-tuana molosodi ida do amuku. Inokku boy dihaposi hatana. Mereka bangga kepada mamanya, bangga kepada papanya. Karena apa? Karena ketulusan, karena kebenaran, karena kejujuran, karena keadilan yang diberikan oleh orang tua kepada anak-anaknya. Alai, mulo swadong benaboy na nitiop niya kaya nakotai taringotu amongna taringotu inongna. Orang tabo to biya manginang. Ido ubahen say didokon yang terbaik yang pernah kulihat adalah bapakku mamaku alaboha diajarhon, diulahon. Bahkan itu menjadi habit daripada orang sebagai membuat damai di bagasan nguluna. Napa pituhon mertua ma si buat damai ay guarodona sida anak ni debata. Memang adong doa manginang guarni si bola huta. Betul kamu do si bola huta? Bayak ko kamu ma sada huta boy di bola. Di dia pei adong do karakter ni. Orang yang membawa perpecahan di mana-mana. Alai molo di bana dame madiau, dame madihamu. Saya tahina lau marbadai, saya tahina madoko verifikasi, saya tahina madok patupolhon, alai tahina sasitongna lau marbadai lai mamula. Iko manati ta amanginang, di huria, di tonga-tonga ni keluarga, di pardonga saripeo pe, memang saya dong lo tahina lau marbada, alai halak na martua, molo di dia ibana ro, di si di upayahon ibana dame, halak na martua ma ibana. Memang dang boy sarupa, memang dang boy, sada pakatayota, sada pikirota, alai ko marbadai do hita amanginang.
Iko marbadai do hita di tonga-tongani keluarga, di tonga-tongani huria, molo soboi sada hatata, sada pikirata, bada do, naik kota ulahon. Atau emak, memang si patah nauto do didok nama bahet dame. Alai halak nama mertua mah halak nama boy, nama bahet dame. Napa budihon, napa waluhon. Mertua mahamu alana pina buru-buru, alani hati goran. Aidina sida do harajau ni debata. Memang tidak semua orang mau menderita karena Kristus. Tidak semua orang mau menderita karena Tuhan. Tapi kalau ada yang memang menderita, alani Tuhan Yesus halak na mertua ma ibana di bagasan parnguluanna. Ido amanginang standar ni kebahagiaan na ditawarhon ni debata marasing doho standar ni kebahagiaan hobar tuhita jolma anggo halak bata madok hamoraon hasangapon hagabeon ido standar ni kebahagiaan alai dung kristek kita dung porsea hita debata nung ngadigati hod debata do kebahagiaan ni dohot akka na asing. Ido ubahen, boy doloja hita mga luluy arta amang inang, alay hudo matuhita, dang artai pasonak koroham. Boy do yanakota denggap parsikol anna, denggap parkarejuan na, alay dang i pasangapon, dang i nagabi hatuaw dinasida. Boy do manga mananga hatapangan, mardalani hita tu luar negeri, tu puncak, tu bona pasogit, manang tu luar negeri, alay do honok kuma, dang i mabahen hatuamu, ay mulak musahita, tu jabuta, mulak musahita tu pelayanata, kembali hati pikiran kita ditentukan kebahagiaan yang terletak di tangan Tuhan. Ido amanginang, ikon debatado, parjolo talului. Molo didok di Matius 6 ayat 33, tong do on jamita didolok, sai jumolo malului hamu harajau ni debata, dohot hati goranna, dungi, tambahonon nama sude. Akaodeng Tuhamu, sude. Carilah Tuhan, maka engkau akan menemukan kebahagiaan. Lului madebata jupangmu hatuaon. Ido ubahen. Adong namar sahid. Alay mertua ibana. Adong napogos mertua ibana. Adong namaliali na somarama na somarina. Mertua ibana. Ala boha. Ala dilului ibana. Debata. Kepada orang tua yang akan membawa anak-anak dalam baptisan. Tentu kalau satu dasar daripada pernikahan mungkin terselip doa supaya mempunyai anak. Dan ketika kita punya anak, harapan kita adalah berbahagia. Lo jadonatoras, pasikolaho tu internasional, kursus mulai pagi sahat tu sore, borngi mano mula jam sia tu jabu, asa boha, asa berbahagia ya nakonon. Tanpa iboto ibana, isedonganna, tanpa porlu riko tuhuria, holan alani internasionalon, halon alani aka ekstrakurikuleron, tabahan antabahan on, ujung-ujungnya harapan daripada orang tuanya, supaya dia adalah berbahagia. Alai sotung lupa akan tua-tua, marisuang dosa luhut nai, molosodita danasida debata, tang jupang hatuauni, tidak akan ditemukan kebahagiaan itu tanpa bersama-sama dengan Tuhan. Lului debata, lului harajaon ni banua na di banua toruon, jupang muma hatuaon. Amin. Martang yang mahita. Jehovah debata amanami. Pinuji pinasangap maho. Di minggu nami sadarion diajar hokodo tuhami. Hatuaon namar haroroa siat debata. Olodo salah mameak kok kami hatuaoni. Sipatahui lalahami hupikiri hurajumi hami. Hatuaoni mar haroroan. Sian akka usaha. Dohot na dapot nami marhitiaka kinerja nami.
Alai moloduku tangiho kami hatam gabe watu si hamima. Hatuauni marharorowan sia debata. Alani martua mahami. Marhite na hulului hami debata di bagasan parangguluan nami. Tuhan Jehovah debata diobason rohami mangido tuado pamu. Dina mangula hami diulau nami siganu pari. Borhat hami tu ulau parkarejoan. Borhat hami mamuka usaha rekanan nai baru. Marsikola, marubat. Pajupang rap doho todong keluarga ali-ali nang dongan nami. Hupang hido hami. Joloani lakanami Tuhan. Asa molohona madongani hami. Tang mabiar hami. Jalamar gogo hami. Dia kaulaon nami Tuhan Jehovah debata amanami. Utangnya kok kami akan ruas ni huriam. Akan namaliali na sopot somarama somarina. Akan na tua-tua nami na tongon sahalak na tinggal di jabu. Daos yan akayan akon na. Akan ruas ni huriam na soboi. Na sida. Songon hami. Makilalahon akan adenggan na uli na pinatupam tu hami. Popot manasida, haul manasida diaka, na maol na pinikiran nasida. Dohot diaka ruas ni huriam na marsahit. Nya tobing boru huta barat, Francisca boru toga torop, Juliana silalahi. Tabos huta pea nyonya sianturi boru si hotang, nyonya tambunan boru pasar ribu. Dapit na dap dohot ragam niaka ruas ni huriam na marsahit di bagasna, na sohuboto hami. Di dia nasida, bahkan dang di boto hami marsahit kami, bahkan seumur hidup hami, manaun sahiti, hupang hidup hami, asima roham di hami, haul mahami pargogoy mahami, jalapa malum mahami Tuhan. Tuhan Jehovah debata, pasu-pasu huriam HKBP Rawamangunon. Dinapatu pahor rapot program huria hami, di hari 7 Februari 2026. Asima roham tuaka naposom dohok ruas ni huriam. Asa biar mida Jehovah saluhut aka ulaon pakobasion nalahu ditotopon. Nang hutangnya kok kami ima yayasan ni huria HKBP Rawamangun ima yayasan sinantam. Tuhan Jehovah debata saya anggiat matutu Tuhan sikola teka nadi pajongjong ni HKBP Rawamangunon. Mabahen dak danak lamanad da debata, lam mangajarhon pangajarion nasia debata, asa pistar nasida di parbinotoan, serep rohan nasida maradopon ho. Mau lihat madiho di bagasa Yesus Kristus martangya kami. Amin. Mari dehita tapasahat peliata. Consider tu tu hosa sude.
Noaing sahat mahita tupa didion nabadia, marede hita sian bukede 146 ayat 1 dohot ayat 2 no jongjong manatoras. Jesus naik kadiri Sai Roma mengaliri urut panjalo. Martangiang mahita. Alia manami na di banua gijang narodo hami tujoloma buan akadak danakon saya si maroham jalo manasida gabe anak komu pasu-pasu jala pargokoi manasida mangeahi hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan nama buadak danak sididion tangion hamu mahatani Tuhan Yesus laho mahamu tuliat portibion ninna madok akasisianna podai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan guarni debata ama dohot anak dohot to di porbadia ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahu tau nahoni tu hamu jala ingot ma sai nadonganokku do hamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon manang ise na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan alaina soporsea hona sogot tangyon hamhuma dohot hata natar surat di si Markus adong ma akan nama boa dak danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang akasisian namai nama boani jadi dung diida Tuhan Yesus sogo marohana di dokma loas ma akadak danaki rotuau unang orai hamuna sida ai dia kasih songonido harajau ni debata natutudo na hudokot tuhamu manang isepe anggoso songo dak danak ibana malajalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dengi di hal makadak danaki dia peho matangan natu nasida mamasu-masu nasida atong hamu natoras hati dako kamu majolo hata hapor syautai. Atong alusi hamu mahata na husukunon na parjolo. Di pangido hamu nuaing didion akadak danakon tu bagasan nina hina porsyom muna alusna. Peha na olo do hamu mamudai anak komunon asa diboto jala dihuton nasida hatani debata alusna. Patuluhon na olo do hamu masuru nasida tu gareja doho tu parguruan ni huria protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padidion nabadia.
depan aja, ke sini. Ale Kloper Depiani Wijaya, Hudi di Mahotu Bagasan Guarni di Bata Ama, Doho tu Bagasan Guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, Doho tu Bagasan Guarni to di Porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de Bata Maho, di Hawot Mon Tuhara Jauni de Bata, Olak Nion, Rodi Saliling di Lelengna. Amin. Jongjong Manatoras, Martangiang Mahita. Oleh Tuhan di Bata amanami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat hami akadak dan akot tuho, jala di cakokodo nasida gabe iana komu, marhite padidion nabadiai, asa masuk tu ria ni halak Kristen di tanoon, jala gabe panean di hanguluan salileng nilelengna. Asima roham doho diakana toras nidak danakon sai pargogoi jala ajari manasida manuguno gudak danakotuho asarap nasida taruli di aka arta ni harajomu. Amin. Mari dehita sian buku ede 147 ayat sada jongjong masaluhu ruas di huria. Martangiang Mahita. Ale de Bata amanami na di Banua Kicang, hodo haroroan ni saluhut, silehon-lehon dadeng gadoho nasa ulibasa na mauliutus. Hopa saat hami masyan na nilehomi tu hami pilihan nami tuho, sai calo may gabi uap na khusus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa ho perhasia kami pilihanon, pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok maulihate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang sai pinarbadia makoarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomuni roham di Banu Tongosong na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hangulua siapari, se sama dusanami song panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Silent
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sondakot Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasor homma, damena tutondim. Selamat hari Minggu amanginang di Jolo Mahita Marsi Jalangan Rapdok Natoras nama bodak danak tu padidio nabadia. Di pasar